So today, maglalaro tayo ng Connect the Words. So, 1v1 daw kami. Hello guys. Tara. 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 Dito tayo dito. So guys, 10 Dito. rounds. Guys, 10 rounds. Ayan Tapos na. kung sino mas maraming points sa Sana panalo. mauna ako. Mauna ako. Pag nanalo ka, yan yung pera mo. 1,000. Ay, 50 pesos. 50 pesos. Okay. Masha. Bro. Paano ba? Aham. Hindi, first word. First Mama. letter pala. Mama. Mama. Ayun, mama ko. Mama. Mami. Ano ba yan? Kamali pa ako. Uy, galing. Ano yung Y? Unang letter, dulo. Ha? Una. Una. Yapin. Yapin. Yes. Yes. Galing ko. Good. Good. Di kaya, Go. good. Ano kaya akin? D. Lakasan mo boses mo. Dog. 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 Yes, sabi ko. God. God. Of course, God Yes. is our Lord. Di na naman. Drag. Oh, sabi ko si Dog drag. racing. Drag racing and this. G? Great. Great. Tama. Great. Great. Galing ah. P. Tol. Tol. Sabi ko sa'yo, tol. Yun. Yan din naisip ng kalaban ko kagabi. Tol, sabi ko sa'yo. L. Length. Oh, God. Ay, wala eh. Selling. Bali ako. Yun. Ano, H? Length. Alam mo na yung H. Easy. Happy. Happy. Happy, happy, Sabi ko happy. sa'yo. Your. Your suck. R. You suck. Week. Ano ulit ang Ano ka ngayon? week? Race. Race. Yes. Puro naman drag racing. Oh, pakit ko. E. Eat. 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 I like to eat. Eat. Yung pwede. Oh, shit. I is. I Is. Mali. Wawa. Mali. Insan. Ala, E. England. Oh, sabi ko sa'yo, magaling ako. England. Dali. Dog. Dog. Ano, dog? Ano yun? G? Easy. Animal. Galing natin ah. Anong L? Pero Tagalog pinagsasabi mo. Loser. Do. Loser. Haha, loser. Rake. Wait. Yan. Dapat. E? Ew. What the hell? Oh, ew. Sabi ko sa'yo. What the hell? What? Ay, Wow, bali ako. Galing ah. nilagyan pa ng question mark. Ay, Already use, yan na naman chat. Bastos. ayoko na, mali. Papatay na ba ako nito pag di ako sumasagot? Ayun yung buhay mo, dalawa. Dalawa. Sa baba. Wala na, patay na ako. Patay na ako eh. Yes! 1 1 point ako, guys. Sige. 5 win streak ako, guys, oh. Asan tayo? Ito, dito tayo ulit. Galing ko, guys, no? Sige, babawi ako. Sana 1,000. 500. 1,000. 500. 1,000. Yes, 500! Oh my God. Kailangan ko to. Kailangan ko din to. Ano ba yun? Wawa. Ay!
Haha. Wall. Yun, wall. Yes. L, L. Loser. loser. Ano ba yan? Dala, una ako magsalita. R. R. Rake. Ay, mali spelling. Ginaya mo ako. Rake. Mali Ginaya spelling. mo ako. Ano ba yun? Mali spelling. Ginaya mo ako, ah. Ayan. Yes, yes. Ginaya mo ako, ah. Ayan sa'yo, E. Kala ko yung iya. Yan. Pero E. Alam ko na yan. What the hell? I. Inside out. Heh. Wala pang D. E. Eating. Eating. Oh, sabi ko sa'yo, eating. Black. G. Kala ko sasabihin mo gagay. Ayan na nga. Ayun, sabi ko na. Anong gaga? You're dead. You're cooked. Cook, D, ulit. Drive. Don't. O sige, don't. Gagawin na ako. Don't. Sabi ko. Sinagot ko talaga yun, pero may ano siya. Try. Yun, yes. Pwede try. din trust, ah. Oh, Why? You. You're pala. R ulit. You loser. Ito na lang ulit. Ano bang R na? Ano word? Oh, wait na. E. Sana, ayoko ng R. Hihirapan na sa R. F. Nagamit na yan. Entity. Galing. Galing ko na. Yo. Bakit? Tagalog ata gumawa nito, ah. Oh. On. No. Yeah. Dalihan mo, tagal. Nani. Di ko alam. Yes, patay. Ano ba yan? Nakasurvive ka doon? Dalawa hearts natin, di ba? Oh, ito na. What the? Di ko alam. Oblong. Yun! Yes, tama akong oblongs. Parang ano, ah. Ano yan? E? Nahihirapan ako dito, ah. Intelligence. Sana all. Ano intelligence? CE. CE. Ayun! Ay. Intelligence. Mali. Di ba tama yun? Il. Ayun, il! Tama! Eliminate. Namali ako! Namatay ako! Ano buhay ko, di? Eliminate. Dog ulit. Dog. Nahirapan na ako, God! Di ulit! Eliminate. Drive. Serious match to, guys. Yup. Ending. What? G? Wait. Ay, granny. Gusto ko G ulit. Alam ko na, marami akong G na iisip eh. You. Buti na lang. Oy. Umbrella. Umbrella. Dapat pala, di ko rin sinabi. Thank you, bro. Apple. Mario. E. Ano na. Ayun, hindi ko pa nagagamit. B. Down. G. Yes, G. Garage. Easy.